Bismillahirrahmanirrahim. Miya panutulaya o Ju'ayf al-Shamarqandi. Miya mamasaon sa giyang kanina tutulya na gulagi di pa no madalaga kaketo niya ni manto. Piya nutulya kini Ju'ayf al-Shamarqandi al-Hajib. Malay niya ulama. Miya kaysa tigin na miyunuta kwa tigin siya ki al-Mu'tadid. Datuaya amaraw. Miyunuton sa kapanganop. Na miya bulag kamiya tigin si ikong mga sundaro niyan. Na din na padami. Kadudwo kami butigin sa tigin ki al-Mu'tadid. Taro sa tigin na kiyawatan ng kami sa giyang kutwa dato. So tigin so kiyawatan nir kami na milay kami agyang kutwa arimaw na bilak kami niyan. Na tigin na miya tiro at tigin agyang kutwa dato si al-Mu'tadid. Kaya tigin Ju'ayf. Bud na tigin na mapung niya karkatigin ni manto. Na ay tigu Ju'ayf pa miya tiro na mata na tigin ko wallahi dato kada ni manto abang karakan kerap. Na tigin na miya tiro yan. O pamatigin na petingin so kakepating kasagyang kanina kudakan kaanak ko tigin makatapad na di karkad na tigin mapungan. Na tigu Ju'ayf pamiya tiro akan nabuat tigin ginambukman na mapunganing karakan dinanan. Taman sa tumipad na kiapatan na kano na tigin so ikato kuda yan. Na initumbudian so kapusan o kimunian na binindes yan so padang yan na inilebudian rakan na tigin so tangguban o padang yan. Orian yan na tigu Ju'ayf na bilak yan so arimaw, na tipakan o arimaw, na inalaw niya na pedang na taman sa miniitug so arimaw, minitug so ai o arimaw, na tinidaw niya pa naman peruman si Isaulo, na miyawpak so beneng o arimaw. So kiyang gulolaw to na kinuha niyan so pedang yan, na inipanising yan siya ko, bumbulo arimaw, kaparon mada so rubo. Mipeto kami at tigyan si iko mga sundarin yan. So atigyan so al-Mu'tadid at tigu Ju'ayf na mini pagunuta kan sa kanya na tigyan sa miyati sa taman sa kiapatay niyan na ded na banyan o kiapan utulan na sakataw busag yang kutuwa miyawlaw la taman ko kiapatay niya. Di ka na tigu Ju'ayf katawan o anday ipagkamamasa akanon bagyang kutuwa kawaraw niyan o giyang kuto adan niyan nun kipagambugan adan niyan maaloy sa api ang taon nun nataw. O sudan niya rakan natigin kay kaguden kagi ini kawanakan so arimaw ini kalakakan so arimaw ada kas kanya no natigin malinding. Imanto na malot tanuron abay nagyang kay ni nabetat tenu imanto. Beta di manto usabagi ko sabeed ang mga tao. Ada na keto na kay manto ang mga tao rami gid na kidi makapanunutulan sa kabukegan. Rami gid di makapanunutulan sa kabukegan asarbu ad na mi pagembugyan akapasang uginon yan ad na mi pagembugyan akapiyaw uginon yan. Rila ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala.